Fuck this shit. Þetta er hjarta. Byrjaði á stór. Já, ekki vel við, þetta er lagið sem að vangaði við fiskskipti. Við venguðum við fiskskipti. Sem er leiðis maður. Þetta er náttúrulega verður ekki betra, sko. Þetta er erfitt. Pítið þetta er að koma ná. Nei, tók! Ég var að setja síðasta hylkið. Ég vil ekki mjúta hann, sko. Geti verið gæðir en alls þegar kringum okkur. Það er svo fire for you, baby. I wanna hold you. I wanna hold you. Hahahaha. Hahahaha. Hahahaha.